Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 29 tarík, aijja 29 tarík Disembor 2020, mongolbaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foóila cúrut sai aijjar Ar Vision hóboror surhí ókkol. Ruáingar wafesir ham kamiyab goráibolla Bormár uore dec bideci aró saf toiyar goríbar aros Bangladec hókumotor. Doijjar mazé Báconsor dhiyat zaibar foñtót aró 1700 foijjonto Ruáinga ókkol. Bangladecót mojburi sáhara luwa foijjé dé Ruáingar kemot samor biyaram, thándi edde hañcáni loi uddúa oinno biyaram loi duk far hár ek tokkar Ruáinga ókkol. Bidecór hóboror surhí. Amerikar presidentor búthot zitte dé Joe Bidenore president Donald Trumpor thime ham gosái dibar fúañti mili ham nogorór hoi eteraz Joe Bidenor. Hóboror húlasa. Bormár hókumote jenosaid gorí bolazuri Bangladec fargarái diyé dé lak lak Ruáinga ókkolore Bangladecór hókumot loi uddúa am maincé toitta sáhara diléyo Bormár decóitta 1 milionottún aró bicí Ruáinga ókkolore lamba thaim sáhara di rakíte mockil asé hoi Ruáinga ókkolore izzot hefazotir sáte tarár zagat wafes de feçáibar uore Bangladec hókumote mehénnot gorédde híinor fúañti fúañti dec bideci somazottú aró Bormár hókumotor uore saf toiyar gorá zoruri buli Bangladec hókumotor torfóttu hoiyé. Bormár hókumote koum forók gorí, jenosaid gorí Bangladec fargarái diyé dé lak lak Ruáinga ókkolore izzot hefazotir sáte tarár woton Arkanot wafes foóñsai dibolla Bormár hókumotor uore dec bideci somazottú aró mojbut saf toiyar gorá foribó buli Bangladecót hókumot gorédde parti Awami Ligor jeneral sekretari ar rasta adde fulor ministar janab Ubaidul Kadere midiyar zoriya dec bideci somajore aros goijjé. Lak lak Ruáinga ókkolore Bangladecór hókumote insaniyotir hátere sáhara diyé dé híyaloti Ruáingar mosolare hál goríbolla Bangladecór hókumote dec bideci somaj loi cántir sáte juaf tuaf tágileyó e foijjonto Bormár hókumote sáa nodonor zoriya Ruáingar mosolar honó hál dahá nozadde buliyó híbaye hoiyé. Bormár hókumotor jenosaidor zoriya Arkanor otoni koum lak lak Ruáinga ókkolottu Arkan félai Bangladecót mojburi toitta sáhara loito zaa foijjé dé híntu bútottu soledde macór cúrut 1600-or uore Ruáinga ókkolore Nuaháli elakar doijjar mazé Báconsor dhiyat foóñsai di baade Bangladecót mojburi sáhara luwa foijjé dé Ruáinga ókkol dec bideci insani hókkor dhái loi uddúa hókumot ókkole narazi zahér gorí baadeyó gelda hailla cómbar din aró 1500-or uore Ruáinga ókkolore Koksbazaror elakar kemottu doijjar mazé Báconsor dhiyat loizar buli hoiyé. Gelda hailla cómbar din 1700 foijjonto Ruáinga ókkolore kemottu Sitangot loizai raikké, híntu arek motto taráre aijja mongolbar din Sitangottu Báconsor dhiyat zaáñs loi loizaibar asé buli Bangladecór nevi komandar ar Báconsor projektor dairektor Abdullah Al Mumen Codoriye riportar ókkolore hoiyé. Bormár hókumotor jenosaidor zoriya Bangladecót toitta sáhara loibolla fara foijjé dé Ruáinga ókkol nizor decót wafes zaibolla deri ódde híyanot Ruáinga ókkol boóut zonor fáñdot fori kemottu sáhar nahár óizargói dé dahá zar buli Kutufalong kemottu Ruáingar hálotore saásita goróiya ekzone hoiyé. Bangladecót mojburi sáhara luwa foijjé dé Ruáinga ókkolottu becor lalos loi oinno mikká noó, izzot hefazotir sáte Arkanot wafes zai fare dé híyanor uore beggúnottu mili mehénnot gorón zoruri buliyó híbaye hoiyé. Bormár hókumote jenosaid gorí bolazuri Bangladec fargarái diyé dé lak lak Arkanor otoni koum Ruáinga ókkolottu Bangladecór Koksbazaror elakat gura gura gór loi haiththi haçi gorí táka foredde héçe gura fuain loi uddúa hár ek tokkar Ruáinga ókkole boóut dhoilla biyaram loi duk far buli alok alok kemottu riport goijjé. Gelde 2 mac lóti hár ekkán kemot gura fuain loi uddú hár ek tokkar boiyocór Ruáingga ókkole samor biyaram, thándi adde hañcáni loi ódor baáre duk far buli hoiyé. Hár ekkán górot ekzon yá duizon maincé samor biyaram loi uddú oinno biyaram loi duk fadde hítara dabai goríbolla kemot asé dé dhaktorhána adde kilinikot zai sóiyi dabai nofonor zoriya samor biyaram gom noi, dinottú din bari zargói dé dahá zar buli kemottú hoiyé. Ar baármikká zai dabai goríbar ejazot saileyó ekzon arekzonoré bazái di ejazot nodor buliyó kemottú biyaram loi duk fadde bái adde bóinainde zanaiyé. Assalamu alaikum, Arfis Jenottú añárar hotá fusár goródde onoráre añára bicí cúkuriya zanaiyí. Tóile añára eçé Musoni kembo lóti Kutufalong kembo foijjonto ek gór, gór ekzon, duizon, tinzon, sairzonottú samor uore uñtai uñtai doutor, doutor, doutor. Dou, dou, tin olla bóle háñsfatal gile, háñsfatalor mazé ki dedde hoilé uggúa dola dola mollóm der, mollóm híin mazile kessú no, noór, honó kessú noór, fuaindóttu bóli, buráttu bóli híin óile ar gái no der. Tóile añára oinno mikká dabaiyó gorí no farir. Tóile híanolla bóli sára din aijja ek motto zair, dui motto zair, hom motto zair, hom motto zair, híinolla bóli bar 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 dabaiyó de híin de. Híin dile hé dabai loi ar honó gái no der. Tóile ala gura fuaindóttu thándi ór, hañc ór, híinor zoriya nemoniya aizargói thánda, thánda iye. Tóile ala héçe hítarare de uggúa paracetamol sirap, ei paracetamol híin ó asé, fuaindór thík kessú no, bout gura gara fuain mori zargói de, fuain mori zargói de, bicí asé. Tóile ala bura bura manúic hodúnottú hondilla hon kisimor ocúk, hon kisimor ocúk híin loi ar ítarare eçé zaile kessú no, engori saiyaré, bottú saiyaré, ende honó aijja zontor di no sar, aijja saik gori no sar, mitar di no sar, ende hé duror maze noóile paracetamol der, noóile hodún ekka oinno ki dabai hodún der, híin loi ar gái no der. Tóile ala siyasiré zaile, siyasiré ekka oinno ummottu dabai gorim buli nizor fuisa horos gori tará zeto no der, oinno mikká cóorot zai ekka dabai gorim buli sai de, tóile siyasiye habos no de. Siyasiye háñsfatalot dahái de, háñsfatalot gile montor ekka gori tará saik gori no di, gom ói zaibo buli hoiyaré duwa paracetamol diyaré, oinno ke dabai hodún, guri guri dabai hodún diyaré, durai de. Hé dabai loi añára honó kessú gái no fair, honó kessú cánti añára ere e zagar maze no fair. Uggúa de bicí lac biyaramma, bicí doromoro nize añári diyaré zai no fare de, héndilla biyaramma uggúa loi aha dui sair fañs zonottú dóra dóri gori loi za fore. Dóra dóri gori loi zaile, hér zase ekzone en lori no fare de, héndilla maincóre ekzonottú gola fore de bóle, ar zonore dóri ar gola to no de. Tóile, ki, korona vairas de bóle, tuáñra zogói, tuáñra zogói, tuáñra ere no tíaiyó. Ekzon biyaramma rukir fisé ekzon táke, ekzon ruki baiye, honó uggúa baáre nize no fare bare, odom maze hó letrin loi dure, háñsfatalor maze letrin loi dure, uggúa baáre nize no fare, odom maze tíaiyó no fare, odom maze na uggúa fecá goitto zaga yó nai. Tóile ekzonottú kiyamot zagói, ar uggúa alga manúic zai, ar zase bai nizottú no táke, alga, uggúa oinno manúic loi zai, ekka dóra dóri gori no fare, ki korona vairas sara de bóle, ei biyaram ín añára no sini, no zani, tóile híinolla bóli añárattú, añára endilla nakodorir maze añára dinnan hoiyattan fore zargói. Cox Bazar añár suk nosto óiye, Cox Bazar etó moto refar ói sai, refar no de, refar no de, refar no de, dabai no de, honó kessú no gore. Tó no goribar fore añár bafottú bicí norom ói giyói, bicí mori zaibar ottu óiye. Eto gori saidde refar diballa, daktoror ocúd diballa, ocúd no de. No dibar fore añára battú sikitsa goijjum buli, gorib gonnattu manúc loi battú sikitsa goijjum buli, are battú sikitsa goribar olomoti lage, sinisaror. Tó olomoti yó no de, sinisaror no de. Tó no dibar fore añára kessú dabar, honó kessú añára no fai. No fabar fore ei daktor yó kessú no de. No dibar fore tuáñra ki diya? Aró hérimma hoi zuab de. Fore añára refar no de. No di fare yó añár bafottú foran bicí norom ói giyói. Foran zaibar ottu hérimma añára refar de. Tó dibar fore Cox Bazar zai no tore, entú nira zai no tore. Zaibar agottú agottú foran zagói. Tó añára zodi dómo táki tó honó sikitsa no goille, honó kessú no goille, ei battú goribálla yó sikitsa no dile, tó añára ar keén goittám? Ere iba uñtai ere faní zore. Baade hal ói zagói. Daktor ókkol tó 500 tiya, 400 tiyar ocúd kini aníle 3 din háibar, 3 din háile ín amotto mora mora ói ere, ar no háile motto abbar ó. Ódo dekíle ehón medikele gile tiyar, tiyar somosya loi ere medikele gile, medikelor mazé zate ocúd nai buli hoi ere silep ekkán lekí dite ó. Tará lekí dite ó, teye lekí no de. Baáttu anó goi ehón. Te baáttu silip sára hondilla aníbo, ar íte yó ocúd nai hoi no de. Tóile ehón sairó ehón er kempor bútore 1 bosór óiye, kiyóttu 2 bosór óiye, kiyóttu 3 mac óiye, kiyóttu 4 mac óiye, ehón endilla agagura bekkúnottú endilla saidar ocúd iba. Samor ore. Ite cótor mazé asé 90 family, 10 family gom táibo de. Bidecór hóbor. Amerikar presidentor búthot zitte de Joe Bidene aiyédde macór 20 taríkka President Donald Trumpottú ham gosí loibar age President Donald Trumpor idarar hár uggúa departmentottú malumat ókkol zanibólla kucíc gorédde híbat President Donald Trumpor kessú idaraye presidentolla zitte de Joe Biden loi malumat ókkol share nogorór buli gelda hailla Joe Bidene hóboror ijlasot hoiyé. Ehón foijjonto President Donald Trumpor zimmadarir tole asé de zoruri kessú departmente presidentolla zitte de Joe Biden loi information share nogorédde héçe bútore Amerikar military idara Pentagono asé buli presidentolla zitte de Joe Bidene hoiyé. Muúntu zai ham gosái dibou de idaraye ham gosí loibou de idarar loi malumat ókkol share nogorédde híyan ekkán dhoóñr bezimmadari buliyó presidentolla zitte de Joe Bidene gelda hailla hóboror ijlas goijjé de híbat hoiyé.